Hello, Minglawa, Dinis Ali, Grandma, a tono bono, writing schema, Tolo Yaname, a tono liticugo, the Batemare, Mamma Siboy a drapure, the catalytic general uses the Tony Ajariga, Mata debia, Mata de Kama, a Tatia Meniama, Matabene, a Tami like de Kama, a tono riga Mare Kama, Ama Meabu, Ama Pithorabo. ဒီနေ့ subject ထားတဲ့အရာကဘာလဲဆိုတော့ Sam နဲ့ Annie အကြောင်းအရာဖြစ်ပါတယ် Sam နဲ့ Annie အသုံးအနှုန်းကို subject ထားပါတယ် Okay Sam ကိုလောလောဆယ်အရင်လေ့လာကြည့်ရအောင် Use Sam in positive sentence မှာသုံးတယ်ပြီးရင်ဘယ်နေရာတွေလဲဆိုတော့ countable noun နဲ့ uncountable nouns မှာသုံးတယ် positive sentence ဖြစ်တယ် positive sentence countable and uncountable nouns မှာသုံးတယ်ဆိုလိုတဲ့သဘောကကွာ found အနေနဲ့ကြည့်မယ်ဆိုရင် sentence တစ်ခုတည်း positive လား negative လား နောက်ပြီးတော့ question လားဒီ found ကိုသိဖို့လိုတယ်အဲ့ဒီခါမှာအဲ့ဒီ found တဲ့မှာ sentence ဖြစ်တဲ့ positive sentence မှာ some ကိုသုံးရခြင်းဖြစ်တယ် some ဒီ positive sentence ကိုသုံးတာကိုပြောတာအဲ့ဒီခါမှာ noun အနေနဲ့ကြည့်လိုက်တဲ့ခါမှာ some နဲ့တွဲတုပ်တဲ့ noun ဒီ countable နဲ့လည်းရတယ် uncountable noun နဲ့လည်းရတယ်ဆိုတာကိုပြောတာဥပမာအနေနဲ့ကြည့်ရအောင် some twice ရေးတွက်လို့ရတယ် countable noun ဖြစ်တယ် some advice uncountable noun advice uncountable noun ဒါကိုပြောခြင်းဖြစ်တယ်ကဲဥပမာလေးကြည့်ရအောင် I'm going to buy some clothes I'm going to buy some clothes positive sentence ဖြစ်တယ်ဘာသုံးလဲ some သုံးတယ် some ရဲ့နောက်မှာဘာလိုက်လဲ close ဘာ close လဲ noun နော် noun ဘာ noun လဲဆိုတော့ countable noun okay there's salmon in the fridge there's salmon in the fridge နော် some သုံးတယ်ဒီစာကြောင်းဒီ positive sentence ဖြစ်တယ် okay စာရဲ့နောက်မှာလိုက်တဲ့ noun ဒီဘာ noun လဲဒီမှာ uncountable noun make the uncountable noun ဖြစ်တယ်ရေခဲတစ်တာထဲမှာ no အချို့ရှိတယ် no ရှိတယ် we made some mistakes အမားတွေလုပ်မိတယ် some mistake positive sentence ဖြစ်တယ် I have some mangoes positive sentence ဖြစ်တယ် I bought some new pants yesterday အမေတို့ကဘောဘေးအသစ်တွေဝယ်တယ်ဘောဘေးအချို့အသစ်တွေဝယ်တယ် she took some photos သူဓာတ်ပုံတွေရိုက်ခဲ့တယ်ပေါ့ဆိုတော့ဒီ sentence ကိုအကလုံးကြည့်လိုက်တဲ့အခါမှာဒီ sentence တွေအကလုံးပါလေ positive sentence တွေပဲဖြစ်တယ်ဒါကြောင့်မို့မှတ်ထားမှာက some ဒီ positive sentence မှာသုံးတယ် some နောက်ကလိုက်တဲ့ noun ဒီ countable လည်းဖြစ်နိုင်တယ်မယ် uncountable nouns လည်းဖြစ်နိုင်တယ်အဲ့ဒါကိုပြောချင်ဖြစ်တယ် okay နောက်တစ်ခု we use some when we offer things ကဲလာတဲ့ offer မှာသုံးလို့ရှိ some ကိုသုံးလို့ရတယ်အဲ့ခါမှာမှတ်ထားရမှာကအခုနောက်ကျွန်တော်တို့သုံးတဲ့ some ဒီ positive sentence မှာပဲသုံးတယ်ဟုတ်တယ် negative မှာမသုံးဘူး question မှာမသုံးဘူးဒါကိုသိထားဖို့လိုတယ်သို့တော်လည်းပဲ often ကောင်းလန်းချက်တွေဖြစ်လာပြီးဆိုရင်ကျွန်တော်တို့သုံးတဲ့ some ဒီ question ဖြစ်နိုင်တယ် okay ကျွန်တော်တို့ some ဒီ negative မှာမသုံးဘူး question မှာမသုံးဘူးဟုတ်တော်များလည်းပဲ often things အရာဝတ္ထုကိုကမ်းလှမ်းတာတခုခုကိုကမ်းလှမ်းချက်တဲ့အဓိပ္ပာယ်ကိုဖော်ပြချင်တော့ကျွန်တော်တို့ some ဒီ question နဲ့သုံးလို့ရတယ်ဆိုတာကိုမမေ့ဖို့လိုပါတယ် okay ကြည့်ရအောင် would you like some coffee လိုချင်သေးလား yes please hey yeah ဟုတ်တယ်လိုချင်တဲ့ကျေးဇူးပြုရပေါ့ yes please will you have some tea လက်ဖက်ရည်တောက်မလားယူအောင်မလား would you like some coffee ဒါတွေက offer ကမ်းလှမ်းတဲ့အခါမှာဒီလိုမျိုး question တွေနဲ့သုံးတဲ့ဆိုတာကိုမမေ့ပါနဲ့ပြန်ရှင်းပြမယ် some ဒီ positive sentence မှာသုံးတယ်ဟုတ်တယ် negative မှာမသုံး question မှာမသုံးဘူးဟုတ်တယ်သို့တော်လည်းပဲ offer
Kala Chako, Hopia Chene, Yinu Chene Sodi, Sam the question in it. Don't look Shabare, look Yora. Hello, new person, would you like some coffee? Would you like some tea? Hello, new tomorrow, your chip. Okay, now the check. We use some when we ask for things, request, တောင်းဆိုချက်ကိုဖော်ပြတဲ့အခါမှာလည်းပဲကျွန်တော်တို့ဒီ sum ကို question နဲ့သုံးလို့ရပါတယ်ကြည့်အောင် Can I have some soup please Yes have your some နောက်ထပ် soup ယူလို့ရသေးလား Yes have your some ခုဖတ်တာကိုချက်ခုအဲ့လိုသဘောထားခုဖတ်တာခုခအဲ့သဘောပြောချက်ဖြစ်တယ် Can you lend me some money ငါ့ကိုပိုက်စံနည်းနည်းလောက်ချီးပါဦးလား Sure how much do you need အာရတာပေါ့ဘယ်လောက်လိုချင်လဲဘယ်လောက်လိုအပ်လဲအဲ့တော့ပြောချင်တာ Can you give me some information ဟောတတိအချက်လက်လေးပြပါဦးကွာအဲ့တော့ပြောချင်တာဒီနေရာမှာ some ဒီ question နဲ့တုံးတယ်အတိတ်ပဲနေနဲ့ကဘာလဲဆိုရင်တော့တောင်းဆိုချက် request ကိုဆိုလိုချင်ဖြစ်တယ် Okay ဒါဆိုရင်ပြန်ခြုံကြည့်တဲ့အခါမှာ number 1 some ဒီ hard state sentence မှာသုံးတယ် negative နဲ့ question မှာမသုံးဘူးဆိုပြီးတော့ရေဘူးရအနေနဲ့မှာယူရမယ် Okay နောက်တစ်ချက် some ဒီအကယ်လို့ question နေရာမှာသုံးပြီးဆိုရင်နှစ်ချက်အနေနဲ့ယူဆရမယ် number 2ဒီ offer things လားနောက်တစ်ချက်က request လားဆိုတာကိုသိဖို့လိုတယ် offer this လည်းဖြစ်မယ် request လည်းဖြစ်မယ်ဆိုရင်ဒါဆိုရင် some ဒီ question အနေနဲ့သုံးလို့ရပါတယ် Okay တခု any ကိုသွားမယ် any ဒီ negative sentence မှာသုံးတယ် countable and countable nouns နှစ်ခုလုံးသုံးလို့ရတယ် Okay ကြည့်မယ် I'm not going to buy any clothes There isn't any orange juice in the fridge We didn't make any mistakes John doesn't have any friends I haven't got any moneyဒီ sentence ကိုကြည့်လိုက်တဲ့အခါမှာ any ဒီ negative sentence မှာပဲသုံးတယ် any နောက်မှာလိုက်တဲ့ noun ဒီ countable လည်းဖြစ်နိုင်တယ် uncountable လည်းဖြစ်နိုင်တယ် countable နဲ့ uncountable noun နှစ်ခုစလုံးလိုက်တာကိုတွေ့ရမှာဖြစ်တယ် Okay I'm not going to buy any clothes any I'm not going to buy negative clothes now ဘာ noun လဲ countable noun ဒီအဖြစ် plural ပေါ့နော် there isn't any orange juice in the fridge any orange juice okay now we didn't make any mistakes didn't any mistakes doesn't have any friends haven't got any money any သုံးတယ် haven't got negative ပုံစံပြတယ် money uncountable noun ဖြစ်တယ် okay ဒီအပိုင်းကိုပြန်ချုပ်တဲ့အခါမှာ any ဒီ negative sentence မှာသုံးတယ် any နောက်မှာလိုက်တဲ့ noun ဒီ countable noun လည်းဖြစ်နိုင်တယ် uncountable noun လည်းဖြစ်နိုင်တယ် okay နောက်တစ်ခု any ဒီ question sentence မှာသုံးတယ် okay any ဒီ question sentence မှာသုံးတယ် okay ကြည့်မယ် is there any milk in the fridge milk နော်ဒီနေရာ milk ရေးထားပါတယ် MIL ဖြစ် milk okay is there any milk in the fridge does he have any friends ဒီမှာတကယ်ချင်းရှိလား do you need any ham ကိုဒီလိုအလား do you have any words about Africa Africa နိုင်ငံအကြောင်းနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဒီမှာစာအုပ်ရှိလား do you speak any Russian လူမျိုးတရားနဲ့စကားပြောဖြစ်လားပေါ့ did the teacher give you any advice ဆရာမမင်းကိုအကြံဉာဏ်လေးမပေးဘူးလားပေါ့ okay so that's it ဒီ question ဒီ sentence ကိုကြည့်လိုက်တဲ့အခါမှာဘာ sentence လဲဆိုတော့ question sentence ဖြစ်တယ် okay any ဒီနေရာမှာသုံးတဲ့အခါဘာသုံးလဲဆိုရင် question sentence မှာသုံးတာကိုတွေ့ရမှာဖြစ်ပါတယ် okay so တဲ့ကြည့်တဲ့အခါမှာဒီနေရာမှာ some နဲ့ any ရဲ့နောက်မှာ noun မလိုက်ဘဲနဲ့သုံးလို့ရတဲ့အပိုင်းတွေကိုရှိတယ်ဆိုတာကိုလေ့လာကြရအောင် okay
I didn't take any picture ဒီအပိုင်းကိုကြည့်လိုက်တဲ့အခါမှာ any သုံးတဲ့ pictures noun particular nouns plural ဖြစ်တယ် I didn't negative ဖြစ်တယ် okay ဒါကြောင့်ငါတို့ခုနကတော့သုံးထား any နောက်မှာလိုက်တဲ့စကားလုံးဒီ negative လိုက်တယ် okay ပြီးဘာလိုက်လဲဆိုရင် question လိုက်တယ် okay ဒီကိုကြည့်လိုက်တဲ့အခါမှာ I didn't take any pictures but Amy took some ဒါပေမဲ့ Amy ကရိုက်လိုက်တယ် okay တနည်းအားဖြင့် some pictures ကိုပြောခြင်းဖြစ်တယ် okay ငါတော့ကွာဓာတ်ပုံတွေမရိုက်ခဲ့ဘူးဒါပေမဲ့ Amy ကတော့ဓာတ်ပုံတွေပုံတွေရိုက်ခဲ့တယ်လို့ပြောတာ okay you can have some coffee some သုံးတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ some နောက်မဲ့ some သုံးတဲ့ sentence ဒီပါလဲ positive sentence okay but I don't want any so you can have some coffee မင်း coffee မလို့ရတယ်တောက်လို့ရတယ်လေ but I don't want any coffee ဒါပေမဲ့ငါ coffee မမချင်မတောက်ချင်ဘူးလို့ပြော I just make some coffee ဟဲ့ငါအခုလေးတည်းပဲ coffee ဖြော်တာ I just make some coffee would you like some coffee ရောတောက်ချင်သေးလားတောက်မလားလို့ပြောတာဒီနေရာမှာ some ဒီ would you like some question နဲ့တုံးတယ်ဘာဖြစ်လို့လဲလား offer အနေနဲ့တုံးတဲ့အတွက်ကြောင့်တော့ would you like some coffee အဲ့တဘောပြောချင်ဖြစ်တယ် why is your luggage မင်း luggage ဘယ်မှာလဲ I don't have any ငါမှမရှိဘူးလေ I don't have any luggage လို့ပြောတာ Are there any cookies biscuit တွေမရှိဘူးလား Yes there are some in the kitchen some cookies ကိုပြောချင်တာဟော okay Are there any cookies Yes there are some in the kitchen ဒါမှမလဲ Yes there are some cookies in the kitchen okay ဆိုတော့ပြီးတော့ချုပ်ကြည့်တဲ့အခါမှာဆိုရင်ဒီနေရာမှာ some နဲ့ any ရဲ့နောက်မှာ noun မလိုက်လဲရတယ်လို့ပြောတာ okay okay ဒါ exercise ဖြစ်တယ်ပေါ့ဒီ exercise တွေကို practice လုပ်ပါ write some or any နော် some ကိုဖြစ်မယ်ဒါမှမလဲ any ကိုဖြစ်မယ် okay I bought blank cheese but I didn't buy blank bread I'm going to the post office I need steps Harry and Alice don't have children have you got brothers or sister there are beautiful flowers in the park do you know good hotels in Manila me my would you like coffee yes please when we were on vacation we visited very interesting places Dubai rice we don't need I went out to buy oranges but they didn't have at the store I'm thirsty can I have water please okay ဒီကွက်လာတွေမှာဆိုရင် some ထည့်ရမယ်ဒါမှမဟုတ်လည်း any ထည့်ရမှာဖြစ်တယ် okay နောက်တစ်ခု complete the sentence use some or any plus one of these words အောက်မှာပေးထားတဲ့အဝါလေးတွေကိုသုံးမယ်သူတို့ရဲ့ရှေ့မှာ some လားဒါမှမဟုတ်လည်း any လား some ဒါမှမဟုတ်လည်း any သုံးမယ်ပြီးရင်ဒီကအဝါလေးတစ်ခုကိုထပ်ပြီးတော့သုံးရမှာဖြစ်တယ် okay I want to wash my hair is there this evening I'm going to write I don't have my camera so I can't take do you speak foreign last night I went to a restaurant with mine can I have in my office please that cloud isn't working there are it's hard in this office I'm going out for fresh what do you like no thank you I'm not hungry right now I can do this job alone I don't need okay now to complete the sentence use some or any some or any ကိုသုံးမယ်ဒီမှာ parenthesis မှာရှိတဲ့ hurry နဲ့ correctly ပေါ့နော် orderly နဲ့ assistant like ကြစွာနဲ့ပြန်ပြီးတော့ချိန်ရမယ် okay me fair didn't take any pictures but where's your luggage do you need any money no thank you can I borrow some money sorry
That tomatoes went very good. So there were sunrise oranges at the store. So okay. So Rob, there will practice လုပ်ပါအကုန်လုံးပြန်ချုပ်ချစ်တဲ့အခါမှာဆိုဒီနေ့အသုံးတော့ပါလဲ sun and money ဖြစ်တယ် okay sun ဒီဘယ်နေရာမှာသုံးလဲ sun ဒီ positive sentence မှာသုံးတယ် okay ဒါဆို sun ဒီ negative မှာသုံးလားမသုံးဘူးနောက်ပြီးတော့ question မှာသုံးလားမသုံးရေဘူးရအနေနဲ့မသုံးဘူး okay အကယ်လို့များ question နေရာမှာသုံးလို့ရလားရနိုင်တယ်ဘယ်လိုအနေထားမှာလဲ offer this ကလချအပိုင်းတွေမှာဘယ်နေရာမှာသုံးလဲ request အပိုင်းတွေမှာသုံးလို့ရတယ် okay any ဒီဘယ်နေရာမှာသုံးလဲ negative sentence မှာသုံးတယ် any ဒီဘယ်နေရာမှာသုံးလဲ question sentence မှာသုံးတယ် okay ဆိုတော့ any နဲ့ sun ကိုသုံးတဲ့အခါမှာရှင်းတွဲသုံးတဲ့အခါမှာဆိုရင်ရှေ့ကစာကြောင်းကိုရှေ့က sentence ကိုရေးပြီးနောက် sentence ကိုသုံးလိုက်တဲ့အခါမှာ noun မထည့်လဲရတယ် okay ဒါတွေက sun နဲ့ any ရဲ့အသုံးအနှုန်းဖြစ်ပါတယ် there will practice လုပ်ကြပါ goodbye